Sasampun I Gusti Ngurah Anom Budiana Nuwata, sané pinaka warga Puri Ageng Tabanan, rahina dibi kamargiang upacara pelebon ring setra irika. Pamargin upacara kadalurin antuk melaspas badé miwah narpana, saha kamiletin antuk panyatusan krama Kota Tabanan. I Gusti Ngurah Anom Budiana Nuwata daweg tanggal 10 Juli sané sampun lintang. Majalaran antuk punika kamargiang raris upacara pelebon ring setra adat irika. Pelebon kadulurin antuk pamelaspasan badé miwah narpana, antuk pangapti mangda pamargin upacara prasida margi antar labda karya. Sadurungnyané taler sampun kamargiang upacara ring Beji. Krama kaaptiang nyarengin ngrastitiang pamargin upacara mangda prasida mamargi antar labda karya. Keluarga taler sampun lascarya saha sané niwata kaaptiang sida mawali ring sangkan paraning dumadi. Pelebon I Gusti Ngurah Anom Yudiana, santukan sampun rahina dibi sampun napi wastana, ka Beji, mangkin pangabenan terakhir niki terhadap keluarga sami, hari pangabenan niki. Titiang nunas sareng sami semeton warga-wargi memberikan doa restu, bahwa ikhlaslah kami telah ditinggal dengan keluarga kami yang sudah meninggal pada tanggal hari, tanggal 10 yang lalu niki. Prawataka pamargin upacara pelebon, I Gusti Ngurah Alit Aryawan, ngaturang suksma majeng samian angga sané sampun nyarengin ngremba pamargin upacara, mawinan prasida margi antar labda karya. Ke pelebon I Gusti Ngurah Anom, rahina mangkin sampun mamargi antar. Titiang nunas ring seluruh semeton puri sareng sami lan krama banjar sakenan Baleran, titiang aturan suksma. Dumugi titiang nunas restu mangda I Gusti Ngurah Anom Yudiana polih genah sané becik sané patut ring sunyana. Titiang mengucapkan terima kasih mawali sareng seluruh semeton puri Tebak Tabanan, taler ring krama banjar adat sakenan Baleran. Pucak pamargin upacara pelebon kakawitin saking Puri Ageng Tabanan, ngruruh setra Kota Tabanan, kairing antuk keluarga miwah krama désa irika. Jaya Kesuma, Bali TV.